Хӗрарӑм юратнӑ мӑшӑрпа анне, ҫемье илемӗпе унӑн ӑшӑлӑхне упраканӗ ҫеҫ мар. Вӑл тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлет, пысӑк коллективсем ертсе пырать. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалласа Шупашкарта «Хӗрарӑм-лидер» конкурс иртрӗ. Унӑн ҫӗнтерӳҫисене канмалли кунсенче палӑртрӗҫ. Хӗрарӑм юратнӑ ӗҫре тӑрӑшса вӑй хурать ҫеҫ мар, пуҫарулӑха та хӑй ҫине илет. Шӑпах вӗсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне уҫса парас, ӑна халӑх умӗнче кӑтартас тӗллевпе ҫулсеренех Чӑваш Республикинчи Хӗрарӑмсен союзӗ «Хӗрарӑм-лидер» конкурс ирттерет. Хӗрарӑм хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫемйине кӑна тытса пымасть, тӗрлӗ учрежденисене, предприятисене те ӑнӑҫлӑ тытса пурӑнать. Эпир ҫавӑнпа та мухтанатпӑр, вӗсене кӑтартса, вӗсен ӗҫӗсене сӳтсе явса, пӗтӗм ҫынна каласа парса, вӗсем мӗнле руководительсем пулни ҫинчен каласшӑн эпир. Столовӑйӗнче те ӗҫлетпӗр ялта. Ӗне те сӑватпӑр, вӗсене те пӑхатпӑр, пурне те ӗлкӗретпӗр ӗнтӗ. Веҫ тумалла. Эп ман пысӑк мӗн ҫемье. Виҫӗ ача хам ҫуратнисем, виҫӗ ача усрава илнӗ. Кӑҫал та конкурс питӗ анлӑн иртрӗ. Республикӑри кашни ял-хуларанах 25 хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Тӳресем вӗсене тӑватӑ тӗрлӗ хакларӗҫ. Хӗрарӑм чи лайӑх ҫулталӑк ертӳҫи, ялти хӗрарӑм-усламҫӑ, чи ҫамрӑк ертӳҫӗ тата ҫемье ӗҫӗ. Шупашкарти «Дюймовочка» ача сачӗн ертӳҫи Анастасия Улисова чи ҫамрӑк ертӳҫӗ уйрӑмра палӑрчӗ. Кун пек ӗҫре ӗлкӗрсе пырас тесессӗн яланах, наверное, тӑрӑшуллӑ пулмалла, ҫирӗп коллектив пулмалла, туслӑ ҫак коллективӑн, хам пекех тӑрӑшуллӑ пулмалла, ҫемье тӗрекӗ кирлӗ яланах, мӑшӑрланмалла, малашлӑха пӑхмалла, коллектива хӑвӑн хыҫҫӑн хӑюллӑ та маттуррӑн илсе утмалла. Ҫурхи уяв умӗн хӗрарӑмсен ӗҫне пысӑка хурса хаклани, вӗсене ҫакӑн евӗр палӑртни кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклет, малашнехи ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума та пулӑшать, пӗлтерчӗҫ ҫӗнтерӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.